Venez vous installer en tailleur. Si la position n'est pas confortable, vous pouvez mettre les pieds en crochet devant. Et vous allez prendre 3 grandes respirations. Inspirez et expirez. Sentez le souffle qui rentre par le nez. Venez détendre la mâchoire. Relâchez et amenez la tête en arrière, en avant, plusieurs fois en alternance. Puis mobilisez la tête sur le côté, regardez à l'arrière, d'un côté, de l'autre, tranquillement. La respiration se fait toujours par le nez. Puis venez incliner doucement la tête d'un côté, de l'autre. Venez à présent faire des demi-cercles vers l'avant, puis vers l'arrière. D'un côté, de l'autre, et un cercle complet dans un sens, cercle complet dans l'autre sens. Venez à présent mettre la main droite au sol, ouvrez le bras gauche, ouvrez le flanc, poussez le flanc vers le haut. Respirez tranquillement dans les côtes. La langue est au palais, la mâchoire est relâchée. Puis l'autre côté. On vient amener le bras droit vers le haut. On pousse la cage thoracique vers l'extérieur et on respire tranquillement. Amenez votre main gauche sur le genou droit. Grandissez-vous et regardez vers l'arrière. Regardez vers la droite. Allongez la colonne. Puis revenez, changez. Main droite sur le genou gauche. Grandissez-vous. Regardez vers la gauche. Puis venez vous mettre en position de 4 pattes. Venez tranquillement arrondir la colonne en expirant. Inspirez. Venez en extension, creusez le dos. Alternez à votre rythme. On creuse, on arrondit. Les fesses bien au-dessus des genoux. Puis on va venir en cobra. On vient se repousser du sol avec les épaules. Les oreilles sont loin des épaules. Puis on va venir mettre les fesses en arrière, relâcher le dos, les épaules. Et on part en chien tête en bas. Les jambes peuvent être tendues ou pliées. Il faut juste respecter l'alignement de la colonne. On vient ensuite écarter légèrement les pieds sur le côté, mettre la main gauche sur la cheville droite, respirer tranquillement en torsion, puis de l'autre côté. Venez pousser la jambe droite vers l'arrière, la mettre entre les pieds devant, puis vous allez venir arrondir le dos, allonger la jambe avant, et plier la jambe avant, allonger le dos. Alternez les mouvements, respirez bien par le nez, la mâchoire est détendue, la langue est au palais. Puis vous amenez la main droite vers le plafond, ouvrez bien la poitrine, attention à l'épaule, et inversement, main droite au sol, amenez la main gauche vers le plafond, regardez votre main, respirez. Amenez les deux mains à l'intérieur de la jambe droite, posez le genou au sol, en position de lézard sur les mains. Vous pouvez également, si vous le souhaitez, vous mettre sur les avant-bras. Choisissez la position qui vous convient le mieux. Puis on ramène les mains, on se repousse du sol, on va partir en guerrier 1. Les bras vers le haut en inspiration. Placez bien le coccyx, expiration, les bras vers l'arrière. Alternez les mouvements, la colonne ne bouge pas, la colonne est droite.
Alternez plusieurs fois les mouvements. Puis amenez les mains sur le sacrum, poussez bien le coccyx vers le bas et amenez la tête en arrière, puis en avant. Ouvrez bien la gorge, laissez la gorge s'étirer. Puis venez en guerrier 2. Le genou droit au-dessus de la cheville droite. Le coccyx rétroversé, bassin rétroversé. Puis vous allez repartir en guerrier 1 et enfin posez les deux mains au sol. Ramenez la jambe droite à l'arrière, partez dans un chien tête en bas, respirez tranquillement par le nez. Poussez la jambe gauche vers l'arrière et on l'amène entre les mains devant. On va de nouveau alterner le dos rond, l'allongement de la jambe avant. Dos creux, on plie la jambe avant et on alterne sur la respiration ces mouvements à votre rythme. Amenez le bras gauche vers le plafond, ouvrez bien le thorax, tournez le thorax, respirez et alternez main gauche au sol, j'ouvre le bras droit, je respire, puis j'amène mes deux mains au sol, on va partir dans un lézard de nouveau, soit sur les mains, le bassin bien aligné, ou sur les avant-bras au choix. Puis venez vous repousser du sol. On part en guerrier 1. J'expire les bras vers l'arrière, j'inspire les bras vers le haut. Voilà, la colonne ne bouge pas, la colonne est bien allongée. Puis on amène les deux mains sur le sacrum, le coccyx. Cette fois-ci, on tourne la tête d'un côté puis de l'autre. Puis vous ouvrez la gorge une dernière fois, la bouche est bien fermée, on respire tranquillement. Ramenez les mains au sol. On ramène la jambe à l'arrière, chien tête en bas, respirez tranquillement. Puis venez vous mettre au sol. On va faire une posture de l'enfant avec soit les bras devant, peut-être à l'arrière, à côté des pieds. Puis venez vous allonger sur le dos. Prenez la jambe gauche avec vous. Puis amenez-la sur le côté droit. Vous pouvez tenir le genou avec la main droite. Et vous ouvrez le bras gauche. Respirez tranquillement, la tête tournée vers la gauche. Puis on alterne. Genou droit à la poitrine, puis je l'amène au sol. Je peux tenir avec la main gauche le genou. J'ouvre tranquillement l'autre côté, je respire. Puis allongez-vous au sol, détendez-vous, respirez tranquillement. Prenez conscience de votre respiration. Et vous pouvez rester ici quelques minutes.